salam dâ' Pa' Haji Muhammad Husain. Anèka ma' aberri' sorat nèng. Napè polè anèka Pa' Nurman Lè', jârâkana ka Merauke. Jhâuna ma' dâri Gili Katapang. Ghun-angghun Lè' Pa' Nurman kabulâ nèser èman. Ghun-angghunna Pa' Nurman, jârâkana ka Merauke nèser èman kabulâ. Maskon jhâu Lè' pagghun akèrèm sorat, Sulaini akèrèm sorat. Abah Ji Hosen Yanto sè mènta ghândhing, napa polè rowa Ka' Norman sè andi' ka Merauke. Mènta ghândhing Ka' Yanto, pantang Madhurâ Abah Ji Hosen. Pon tantona rowa mèyarsa'aghi, tantona ma' bâdâ è adâ'. Panèka ma' ghândhinganna Abah Ji Hosen, kong-langkong rowa Ka' Norman, Norman. Mon ghâruwa Lè' Pa' Tèngghi Ali sè ghândhâng, Bu' Tèngghi Laila, Pa' Ahmad, Ibu Eka, sanonto asarro bhunga, asarro bhunga Sulaini. Napè polè Pa' Haji Muhammad Hosin. Nèka salam dâri Pa' Haji Muhammad Hosen, èkèrèmmaghi dâ' Ibu Samsul Romla, Pa' Samsul Romla. Ghun-angghunna Lè' sanonto pon padâ asarro bhunga. Pa' Ahmad jhughân Ibu Eka, Ka' Norman jârâghâna ka Merauke. Rowa èsyuting Pegas Production, anèko pon along-polong. Napè bâli' along-polong. Dhu panèka kèrèman dhâri kaulâ. Mon panèka kèrèman dhâri kaulâ. Napè polè Sulaini? Pa' kampong rassa Pa' kampong Nesin jhughân, Pa' kampong Yanto pon along-polong Ka' Noman. Maskon abit panjhennengngan Ka' Noman, ta' along-polong sareng kaulâ, bhungana tadâ' padâ. Napè polè Pa' Ahmed sopèr, saè jhughân Ibu Eka. Ra'yatta Pa' Tèngghi Ali, samangkèn pon andi' parlo, andi' parlo Bu Tèngghi Laila. Samangkèn pon tekka ajhât sè ghândhâng, samangkèn pon tekka ajhât. Karjhâna dâr tadâ' cocobhân napa, Pa' Ahmad Ibu Eka. Ghânèka along-polong sareng Pa' Tèngghi Ali. Pajhât Pa' Ahmad Ka' Yanto bân Pa' Tèngghi Ali, rowa Bu Eka, tantona bân Bu Tèngghi Laila, arowa Pa' Marzuki. Èkoca' bhisan Bu Marzuki, tantona wa' bhisan lakè' Yanto. Kèrèm salam bulâ dâ' Pa' Kampong Yanto, Pa' Kampong Nisin Reza. Mon arowa pon padâ apolong. Katinggalan Abah Haji Nur Oles Bu Faik. Katinggalan Tretan Basit. Basit. Sakalangkong Pa' Samsul Romlah, Ibu Samsul Romlah. Kaulâ sakalangkong. Napa polè Pa' Tèngghi Ali, Bu Tèngghi Laila. Sakanca kaulâ, Pa' Ahmad, Bu Eka, èberri' tempat sè saè sè ghândhâng. Nèka salam dhâri kaulâ, Pa' Norman. Sapa polè Pak Haji Muhammad Husin. Samangkèn pon padâ asèra bhunga Pak Haji Proto, jhughân Pak Kampong Risa, Pak Kampong Yanto. Bu Sukardi Juwana nèko sè seppo. Ka Ahmad Sanonto kellar akarjâ along-polong bân rèng seppona. Pak Tenggi. Mon arèna anèka ma' ampon abâ' pato. Ta' kèra ka alako polè, polè. Mon atèna pon padâ senneng, ta' kèra mara polè-polè. Mon atèna pon padâ senneng, Yanto, ta' kèra mara polè, ragu polè. Bilâ bhisan Pak Ahmad jhughân Ibu Eka. Jhâuna ma' dhâri Paraslè. Pak Marasuki jhughân Bu Marasuki. Anèko bhisan lakè' Anggraini. Napè polè sè dhâri Bulu Jhârân, Lè'? Pak Aji Prapto, anèka pon èlong-polong sè kèndhâng. Saè jhughân tarètan ollè amar, anèko dhâri Nompandhâ' Gilè'gi. Pak Samsul Romlale, Bu Samsul Mula-mula, anèko pon along-polong. Pak Karim Adet jhughân, Pak Romli jhughân, Pak Josin, Pak Jusin along-polong. Pak Enoto jhughân Bapa' Osarip. Sanonto Lè' madheppa senneng. Arowa Pak Sumbri sè dhâri Panarokan, arè Sanonto padâ alongghu. Pak Sumbri bulâ. Dhâri Panarokan Pak Ahmad Bu Eka, tantona jhâu è jhâ-kajhâ, jhâ-kajhâ. Pon padâ.